D lǧil n tura. Lukan akka i tt-ḥesbeɣ, d tayugareɣ, axxam-iw ḥesb-it yuli. Axxam-iw ḥesb-it yuli. Ad kkreɣ ṣṣbeḥ ad ẓalleɣ, ad ruḥeɣ ad kerzeɣ, ad jemɛeɣ deg nnɛami. Ad jemɛeɣ deg nnɛami. Lukan akka i tt-ḥesbeɣ, d tayugareɣ, axxam-iw ḥesb-it yuli. Axxam-iw ḥesb-it yuli. Ad kkreɣ ṣṣbeḥ ad ẓalleɣ, ad ruḥeɣ ad kerzeɣ, ad jemɛeɣ deg nnɛami. Ad jemɛeɣ deg nnɛami. Ɣenniɣ Si Muḥend U Mḥend, ameqqran. A ṭṭir ɛelli d asawen, ay itbir ɛelli d asawen. Anzaf leḥbab yiwen yiwen. Nefṛeḥ aql-aɣ gar-awen, d tala n tmedyazt i d-yuɣalen. Leḥbab anida ma tellam, s lferḥ d ameqqran ad nemlil i ttiɛad amaynut n tedwilt-nwen, tala n tmedyazt. Ɣer tala n tmedyazt d timlilit i yimedyazen d at wawal, d iḥeddaden n wawal. Nessaram ad nesɛeddi lewqat igerrzen, dɣa nini azul lɛeslama i yinebgawen-nneɣ. Azul. Tamedyazt-nneɣ Sara Aweccar, ɛeslama-inem a Sara. Ad kem-isellem Rebbi, ncallah, a Massa Anita. Tanemmirt-inem ɣef tinubga. Nessaram lewqat igerrzen. Tanemmirt. A tasekkurt, a tasekkurt. Ferqeɣ Rebbi ur nemmut. Ncallah d timlilit yelhan. Ad iniɣ diɣen azul lɛeslama i umedyaz-nneɣ ɛemmi Ḥakim, azul lɛeslama-inek a Ḥakim. Ad tselmeḍ a weltma Anisa, s rrezg d ameqqran i d-nerza ar dagi ɣur-wen, i d-nerra i tinubga-nwen. Tanemmirt-ik. Tajmilt tameqqrant i TV4, i kemmini, i ɣ-yefkan tagnit i wakken ad nesḍil neɣ ad d-iḍher wayen i nettaru. I tikkelt nniḍen ɛeslama, s lferḥ, s rrezg, ad wen-iniɣ azul ɛeslama, Ruzawan Twahriya Kamal. Azul, azul. Tanemmirt ɣef leɛruḍ-agi. Nusa-d s lferḥ d ameqqran. Donc, nessaram ad nesɛeddi lewqat igerrzen. Et voilà, donc. Akka, ncallah, nessaram d lewqat igerrzen ad nesɛeddi d leḥbab-nneɣ yal tikkelt mi ara d-nemlil. Dɣa, Sara si Cmini, akka. Sara, si Cmini. Ḥku-yaɣ-d cwiṭ ɣef Cmini, Sara. Andi, d acu tt-iqerben, tettabaɛ Bgayet, teẓra d akken, tettabaɛ Bgayet, sufella akkin i Sidi Ɛic. Donc, lɛerc n At Weɣlis i s-qqaren, d asawen ar usamar. Donc, Cmini ɣef usawen d asamar. Ḥku-yi-d d acu i icebḥen. Tella tala, tala di Cmini, tesɛam tala neɣ tiliwa? Tiliwa. Tiliwa. Aha, ḥku-yi-d akk ciṭuḥ fell-asent. Tesɛa 25 tuddar. Daxel n Cmini llant 25 tuddar. Mi yal taddart ahal tzemreḍ ad d-tiniḍ tlata n tliwa i yellan deg-s. Allah ibarek, ma sha Allah. Ibarek fik. Semman-as Cmini ɣef yiwet n teblaḍt ɣef i tbedd. Zik asmi llan Iṛumyen. Anɛam. Donc, zdaxel i ggaren leslaḥ, makken ad m-d-iniɣ. Din i xeznen leslaḥ. Ɣef wayagi semman-as di lgirra-nni, di lweqt n ṭṭrad. Donc, ɣef wayagi semman-as Cmini, dɣa teqqim kan akken. Akka, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Kamal, ansi d-yusa Kamal? N Tmeẓrit. Si Tmeẓrit n Bgayet. Donc, toujours la vallée. Aha, toujours la vallée. Vallée de la Soummam, akken. Ɛeslama-nwen, ɛeslama inebgawen merra. Leḥbab-nneɣ merra anida ma llan, nḥemmel-iten. Anɛam. Donc, Timeẓrit attan suf n Sidi Ɛic akk ya kif kif daɣen. D tamurt i waṭas inaẓuren. Aṭas inaẓuren, ihi. Nessawaḍ-asen sslam daɣen yiwen yiwen. Tzemreḍ ad d-terreḍ daɣen kra akka dɣa d tagnit. Nessawaḍ, justement, nessawaḍ-asen sslam yiwen yiwen. Je vais profiter de l'occasion de citer Cheikh Farid Msili. D win i d-isker daɣen les générations et des générations n lmusiqa. Daɣen, je vais passer un salut à un ami et un artiste, Didine Kati. Ttsellim fell-as. Et tout le groupe Amzik, Nonor et Karim. Nḥemmel-iten, ntabaɛ-iten, leqdic-nsen yecbeḥ. Ah oui, donc je vais chanter leur chanson, ok, hein, donc. D ilmeẓyen, u ttaken afud i yilmeẓyen, d ayen yessefraḥen. J'aime bien l'ambiance des jeunes. Oui, c'est ça, hein, ilaq ad tili anda ulac ilmeẓyen, ulac ijeǧǧigen, ulac lferḥ. Donc, anda llan tella teḍsa, yella usirem. Ḥemmleɣ Sara, akka i d-nenna, ilmeẓyen merra yal wa di leqdic-is. Nessaram nnuba nnuba, win yebɣan ad iɛeddi yid-neɣ, nekkni, akken qqaren, ara ken-nettraǧu s lferḥ, s ccuq, s wul zeddigen. Ad nini i Ḥakim, Ḥakim si Wat Wasif, axaṭer netta yenna-d nekk bɣiɣ ad d-iniɣ taddart-iw s ṣṣeḥ n ṣṣeḥ. Nekk ad d-iniɣ kan At Wasif, keččini tini-d akk widak nni yellan. Tanemmirt a weltma Anisa. Kini exactement, taddart-iw d Iger Ɛedlun. Acu nekkini kkreɣ-d di taddart n xwali pendant 32 ans, 32 sna, isem-is Tagemmunt At Ɛli. Tagemmunt At Ɛli-agi, entre guillemets kan, c'est le deuxième village évacué pendant la guerre de la Révolution, en 56. Lweqt n tegrawla. Après taddart n Krim Belqasem. Isem-is Tagemmunt At Ɛli Wulul. Donc, tama-nneɣ, llan aṭas inaẓuren, aṭas icennayen, aṭas, gar-asen ad d-nejbed Ḥmed Lemsiyaḥ, gar-asen ad d-nejbed Sliman Cabi, Ɛetmani, Ḥsen Ɛebbasi, Kalun Ǧamal, Kalun Sliman, umi ssawaḍeɣ sslam aṭas, aṭas. Xaṭer fell-as aṭas. D'ailleurs, d netta i yellan d amenzu i yi-encouragin i wakken ad ruḥeɣ ɣer la TV4. Ssawaḍeɣ sslam d ameqqran ma yella yesri-d. Ad s-nesɛeddi tiɣri-s ad yili yid-neɣ ma yella. Ncallah, ncallah. Ttmenniɣ-as ula d netta afud igerrzen ula d netta. Lǧiha-nneɣ, tama-nneɣ tecbeḥ mliḥ, mliḥ, tezga-d ddaw Telṭaṭ. Teqreb ar Tgejda, teqreb s Aswel, teqreb ar Temda Ugelmim, teqreb, donc, ad iniɣ i yal yiwen i yebɣan ad d-yerzu ar dinna, ad iḥewweṣ, ad iwali tamurt-is amek i tecbeḥ, i wakken ur ttinigen ara medden ar berra kan akkagi, ad d-iruḥ ar ɣur-neɣ ar lɛeslama-ines. Dɣa i tmerrit d umerreḥ, ad neǧǧ at wakal ad d-inin, axaṭer ilaq yal yiwen d netta i d inigi n ṣṣeḥ ara k-d-yessiwḍen tugna ɣef wakken tella tudert. Akken a Ḥakim, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekk bɣiɣ ad neffeɣ kan sigi, dɣa neddu akk yid-k ar At Wasif. Akka d-tennam akk, ur d-tennim ara, axaṭer Sara, mi tḥemmel mliḥ taddart-is, terra-yas tajmilt, tenna ɣef Cmini asefru. Ya Cmini merra, i kunwi ad yettwalin merra. Qqareɣ-as Cmini i d leɛmer-iw. Nekk mačči n yiwet. Nekk mačči n yiwet, aṭas ɣur-i ur ncuba. Tanaṣlit-iw lqayet, d ungal ay tɛebba. Ḥṣiɣ limmer ad d-bduɣ, d awezɣi awal ad ḥebseɣ. Ɣef tidet kan ad ssefruɣ, d wayen akk i d-lemdeɣ. Ixef-iw ansi d-yebda, seg wansa i d-yefruri, deg At Weɣlis ay akka ay d-tlul yid-s tayri, gar Semɛun akked Sirra, d rreḥba n tlelli. Adeg deg i d-kkreɣ, din medden akk ḥemmlen-iyi. Deg tɣaltin-is ay crurdeɣ, d tamecṭuḥt zgan ttwalin-iyi. Wissen dɣa ma caḍen yifyar. Wissen dɣa ma caḍen yifyar, ad d-ssegziɣ akk ccuq-iw, d tajmilt i wat usamar, d Cmini ay d leɛmer-iw. D tajmilt i wat usamar, d Cmini ay d leɛmer-iw. Aḥuddu aḥunnu fell-am. Aḥuddu aḥunnu ɣef ṣṣut-nni ḥninen lqaqen i yessawaḍen tiɣri d wazen. A Ḥakim? Oui, nekkini ad s-d-rreɣ s tejmilt yakk i tudrin n Leqbayel i ibedden deg wudem n listiɛmar aṛumi iḍelli. Anɛam, ucengu, d ṣṣeḥ. Wagi ulamma ur yelli ara di le programme, mais yettunefk lḥal ad t-id-nini. Imi ula d wid ur neffiɣ ara refden leslaḥ, juhden s ṣṣber-nsen deg yixxamen-nsen. Yal wa akken i yezmer, yal wa akken i yezmer. Asmi akken i yeggugem lmenṭaq, agdud daxel iḥraq, lmut tenḍ-as d ameqyas. Laẓ, tugdi, akked lefraq. Ṭṭrad yeṭṭerḍaq, yesla-yas Ǧerǧer Lewras. Ddu ay aḍar ad nelḥeq, ad d-ibeggen lḥeqq-is, ad nbedd ar tama-s. Ma tecfamt a tizemrin, d asɣar tegremt i wurɣu. I iɛessen axxam d timɣarin, argaz ɣer lḥebs ay iteddu. Ṛṛuplan tessenger tudrin, deg uzal ireqq amsafu, imjuhad ṭṭfen tiɣaltin, ɣef tarwa ṣṣber ay keffun. Uḥeqq tidi ufellaḥ. Uḥeqq tidi ufellaḥ ibedden ur yertaḥ, tafejrit medden akk ṭṭsen. Wamma iɣriben umerreḥ, semḥen di leṣlaḥ, tmurt d wi ten-iḥemmlen, iseɣ, am ass-a ad aɣ-d-iṣaḥ. Nekkni ad as-nefṛeḥ, Lḥif siwa ayen ifuten. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen merra, aḥuddu, aḥunnu. Ṛṛeḥma i ccuhada-nneɣ merra, teɣzi n leɛmer i yimjuhad i d-yeggran, wa ad yeqqar i wa, yewwi-d ad naru s zzux deg umezru, s uwraɣ, s ddheb, ara naru, yeɛni, ayen xedmen yimezwura-nneɣ, wa ad yili d ifadden i f ara nbedd nekkni, akken axaṭer tura-nneɣ d tin yettwaktaben deg umezruy n ddunit merra. Ilaq ad teqqim tezdit-nni, ilaq. Tizdit gar yiḍelli d wass-a, ilaq ad teqqim, wa nkemmel, ncallah, axir. D awal yelhan, d awal icebḥen, tezdit, akken d-neqqar yal tikkelt, tagmat, d tagmat i d lsas n tudert, ama d tudert d yimdanen, ama d tudert n tmurt, di tmurt. Ma xaṭer, ma tezzi lxawa, ḥaca ayen yelhan ara d-yilin. A Kamal, akken ad nissin leqdic-ik kečč d uẓawan, ad nissin cwiṭ. D acu ara ɣ-d-tiniḍ awal yakan amek i, donc, taqsiṭ-ik s tgiṭart-agi? Taqsiṭ-iw d tgiṭart, je l'ai commencé à l'âge de environ 14 ans. Donc, nḥebbes toujours pour mieux nous représenter et représenter la culture kabyle, inchallah. Akken i ilaq. Donc, ad ken-d-awiɣ la chanson Azul, du groupe Amzik. Attan di lxaṭer. Ad k-d-nsel. Wwi-d a win ccna yakk d isefra, mreḥba f tinna f win ɣ-ibɣa lehna. Wwi-d a win ccna yakk d isefra, mreḥba f tinna f win ɣ-ibɣa lehna. A fell-awen aḥuddu aḥunnu, sserri tudert-nwen. Anwi s yid-wen ad necnu, azul merra fell-awen, kunwi yid-neɣ, nekkni yid-wen, lferḥ-nneɣ d lferḥ-nwen, kunwi yid-neɣ, nekkni yid-wen, yiwen uɛekkaz i d aɣ-yewten. Nserreḥ i ṣṣut, uqbel ad ifut, urrif mḥut, s tezlatin lxiq d tut, asirem ẓẓut, s ucewwiq ṣṣut, ad yemɣi zzin, ad yeḍwi tamurt. Nserreḥ i ṣṣut, uqbel ad ifut, urrif mḥut, s tezlatin lxiq d tut, asirem ẓẓut, s ucewwiq ṣṣut, ad yemɣi zzin, ad yeḍwi tamurt. Akkagi nekkni tura, akkagi nekkni tura, akkagi nekkni tura, akkagi yid-wen i lebda. Newwi-d a win ccna yakk d isefra, mreḥba f tinna f win ɣ-ibɣa lehna. Newwi-d a win ccna yakk d isefra, mreḥba f tinna f win ɣ-ibɣa lehna. S lemwan ar unebdu n ccehwat, nettnadi-ken, anwi s neɛya deg uraǧu n ccehwat, ad necnu yid-wen ay ul-iw zhu. Yewweḍ-d wass-a, tagnit ad telhu, ay uglan taḍsa, ay ul-iw zhu. Yewweḍ-d wass-a, d wi tura temlal tasa. Ad nekker s waya, S wayeḍ nettnekkar, nxeddem i nezmer, nezreɛ sser, asfeḍ nniya, nlul-d ɣef waya, ɣef wayen nedder, akid nekker, zik am ass-a, nekkan s waya, s wayeḍ nettnekkar, nxeddem i nezmer, nezreɛ sser, asfeḍ nniya, nlul-d ɣef waya, ɣef wayen i nedder, akid nekker, am zik am ass-a. Akkagi nekni tura, akkagi nekni tura, akkagi nekni tura, akkagi d wenni lebda. Bravo, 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 bravo. Ayen yelhan yelha. Merci. Ayen yelhan yelha. Aḥik. Ḥiḥa-agi, chapeau. Terbaɛt Amzik, ya? Le groupe Amzik, que je salue. Sincèrement, ak-d-iniɣ, ḥemmleɣ-ten, ḥemmleɣ, akken d-nniɣ yal tikkelt, qqareɣ-d akken ilmeẓyen-nneɣ, ḥemmleɣ akk leqdic-nsen, ṭṭafareɣ. Mais tizlit-agi-ni, le texte-ines, tura mi sliɣ ɣer ɣur-k ḍefreɣ ameslay, ameslay. Aḥuddu, aḥunnu, xaṭer ɣer ccbaḥa-nsen, ɣer uẓawan-nsen, ssufɣen yakan atan, Allah ibarek, aṭas i ten-iḥemmlen. Ouais, bien sûr. Après le texte-agi, mi t-ḍefreɣ, ttwaliɣ-d d timlilit-agi-nneɣ nekni, d yiswi-nneɣ, inik newwi-d aɛwin. Awal d usefru, aḥuddu fell-awen, aḥuddu, aḥunnu, lferḥ-nwen d lferḥ-nneɣ, lḥezn-nwen d lḥezn-nneɣ. Exactement. Donc, je profite de l'occasion daɣen. Wow. Moi, je fais confiance en groupe Amzik, à travers, bon, ma d-nini Amzik, ad d-nini, c'est les intermédiaires entre zik d tura. Après, je leur fais confiance en ce qu'ils transmettent comme onde. Donc, la musique-nsen, neɣ lehḍra-nsen, neɣ ayen d wacu ad d-inin. Donc, je leur fais confiance totale. Et s lferḥ d ameqqran i ttɣenniɣ les chansons-nsen. Et ça me fait plaisir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, Kamal. Tanemmirt. Ḥakim, ad nuɣal ɣer usefru, yenna Kamal d akken ayen icebḥen, nettarra-yas leqder, nettarra-yas azal. Xas ad yennunni d awal amecṭuḥ, ameɛna ticki yesɛa azal, d agdud, d imdanen ara t-irefden, ara t-iɛlin, ara t-yessalin, axaṭer yetteddu d tikti-nsen, yetteddu d iḥulfan-nsen. Kečč terfeḍ d imru, temmeslayeḍ d imru, d acu s-tenniḍ deg usefru? Oui. D awal-agi, d awal i ma d-ḥeyyu. Ccɣel nekk d-heddreḍ, yerna-d am akken, am lgirra-nneɣ, yenna-yas umeɣras. Umeɣras-nneɣ, terḥem Rebbi, yenna-yas ḍeggret lgirra s irebbi n cceɛb ad tt-irfed. Ad tt-irfed. Asefru, ḍegger-it-id, mbeɛd d lɣaci ara s-yeslen ara t-irfeden, ara t-yawin. Ad yessif, ad imeyyez ayen yelhan. Xas akken ayen ixuṣṣen, i tsemḥeḍ kan da uqbel, tesmektaḍ-iyi-d yiwet n temsalt, ilmeẓyen-agi ad d-inin dɣa ṛṛay-nsen. Llant tikwal, xas akken win ixuṣṣen akken ikat neɣ ur yelha ara, ad yali s lemɣawlat, akken yuli s lemɣawlat, akken ara yeɣli s lemɣawlat. D acu tenniḍ a Sara, kemmini? D tidet, nekki akken i ufiɣ deg wayen i ɛaceɣ nekki, nebda-d tamedyazt, mačči ur d-neqqar ara si zéro, xaṭer ayen yelhan yelha. Yelha. Nebda-d seg cwiṭ. Neqqar nugad ad nali rapide, xaṭer win yewwḍen ar tqacuct, ulac anda yernu. Win mi yeshel tallut, ḥader iman-ik di trusi. Tameddit ḥader trusi. Neqqar ẓidet, ẓidet, ma yella yiwen itteddu-yas cwiya, cwiya, tettḥussu. Donc, tagi. Kamal? Nekk deg ccɣel-agi, nezmer ad d-iniɣ, ur zmireḍ ara, ur zmireḍ, aql-aɣ deg lweqt ur k-ittsemmaḥ ara même ad d-tiniḍ wwḍeɣ, neɣ leḥqeɣ, neɣ puisqu'il faut travailler. Mačči ɛeddi kan ad nɣenni, neɣ il faut travailler, il faut vraiment travailler akken ad d-iffeɣ leqdic wayen yelhan. Leqdic n wayen yelhan. Donc, akken yebɣu yili, mazal ur nelḥiq ara, toujours nḥefḍ. D ayen yelhan, axaṭer wagi d anaẓur, ini-k nekk ad leḥḥuɣ tardest, tardest, ad sleḥqeɣ akken knan ilmeẓyen-agi, leqdic, Ḥakim zeddigen yeṣfan, s leɛqel i yettewwa, s leɛqel. Qqaren-ak imensi d taga s wass-is, s waṭas n yesɣaren. S leɛqel, s leɛqel. Ad s-terreḍ taṣebḥit, s leɛqel, s leɛqel. Voilà, s leɛqel akken ad d-yeww ad yibnin, mulac. Wellah, a leḥbab, ad wen-d-iniɣ, nekk yesḍemɛ-iyi taga-agi d ma tefkiḍ-iyi-d amedya s taga akken fehmeɣ direct a Ḥakim, iwacu ḥemmleɣ-tt. Ad k-d-nesli imru, a Ḥakim. Asefru-agi, xedmeɣ-t, inna-k yiwen xdem-iyi-d ɣef tgiṭart, tenna-as, ay aḥbib, nekk d asefru umi ttḥulfuɣ, d netta i d-yeqqaren, i d-yessufuɣen acu ttxemmim wallaɣ-iw. Ad s-nerr lexbar a Ḥakim i umeddakel-agi-inek. Asefru atan sɣur Ḥakim, tagiṭart attan sɣur Kamal, kečč sel-d kan. Voilà. Ay aḥbib-iw, sedhu-yi, d kečč i sɛiɣ d amwanes. Deg wul aḥebber inɣa-yi, d ayen ur d-ihedder yiles. Ḥulfaɣ temẓi tfat-iyi, ccib yerza-d ar ɣur-s. Tayri-w s yes-k i tt-ssweɣ, tayri-w s yes-k i tedder, s tira-ik i tt-ssweɣ. Yuɣal wazal-is meqqer, ttwaliɣ-tt anda mmuqleɣ. Deg wul-is giɣ leqrar, ttugadeɣ ad tt-id-ssufɣeɣ. Ur ẓriɣ ma d leḥmala neɣ d ayen izaden ɣur-s. Ayen bɣiɣ deg-k i yella, zgiɣ yid-k ttḥulfuɣ-as. Kečč ɣur-i mačči d menwala, terriḍ i uɣunzu tilas. S yes-k nekk i d-neṭqeɣ, ssufuɣeɣ-d iḥulfan. Yal tikkelt mi ara tqellqeɣ, d kečč i d ddwa n lemḥan. Udem n wayen i ctaqeɣ, yes-k i s-d-mmaleɣ iberdan. Aḥuddu aḥennu f awal-ik, tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tenniḍ-as kečč mačči d menwala. Yal tikkelt mi ara uɣunzu tilas. Xaṭer yezmer ad nɣer lḥaǧa n yiwen, ɣas d akafriw, ɣas d ayen, ad tt-nɣer. Ssawḍeɣ-t-id. Parce que yecbeḥ wawal-nni i d-yenna. Zemreɣ ad yili yiwen ur yessin ara, neɣ ad ttemsefhameɣ ara yis-s, ma yelha wawal-iw, ad yaweḍ ad t-iɣer. Donc, yexdem l'intermédiaire gar-aɣ yid-s. Gar-aneɣ. Yerra i uɣunzu tilas, ulac aɣunzu gar medden. Yebɣan ad d-yini tamusni, tussna, d yiwet n temsalt universelle i d-yezgan akk nnig ayen yessemgaraden amdan, meɛna d yiwet n temsalt i yesdukuyen timecki tella tikti-nni akken d-nenna sgellin. Keččini tenniḍ-tt-id d tamecṭuḥt, mi lɣaci aṭas i yufan deg-sen iman-nsen, nettuɣ belli nekk d Ḥakim ur nettemsefham ara. Voilà. Isemla-yaɣ yimru-nni, wayen i d-yenna akken, wayen i d, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d awal yelhan. Axaṭer ass-a n wussan nettuɣal ad nzux, acimi? Axaṭer aṭas seg imusnawen i d-yekkan si tɣerma-nneɣ. Cwiṭ, cwiṭ nessekfal-iten-id. Ad k-d-semmin akinin wagi c'est un philosophe grec, neɣ c'est un philosophe i iɛacen di, mais ma tqelbeḍ, ad tqelbeḍ, aql-aɣ nessekfal-iten-id yiwen yiwen, neɣ d imawlan-nneɣ, ilaq s zzux, azekka n wussan, ad ten-nesseknu i nekkni, xaṭer nettawi-d ar wiyiḍ yelha. Sya u sya akk, imusnawen, wid yeɣran, axaṭer akka d-tenniḍ keččini, ilaq ara txeẓreḍ ansi d-yekka, meɛna txeẓreḍ acu d-yenna akken d acu d-yura. Donc d ayen iheddren i wallaɣ, yetteddu ɣer zdat, ad t-id-awiɣ. Ẓriḍ a weltma Anisa, d imru i iḥerzen tutlayt. Xaṭer tutlayt ur nettwaru ara, ad d-yas wass ad truḥ. D ṣṣeḥ. Donc, d imru i iḥerzen tutlayt. Ṛebbi sebḥanu ur iɣliḍ ara asmi i yexleq imru d amenzu akk i yexleq. Lḥaǧa i d-ixleq akk Ṛebbi d tamezwarut d imru, parce que ur itettu ara. Win yeswa ucbiḥ n nnbi, iqra. Voilà. Ɣer-d. Voilà. Ṣṣeḥ d awal s wazal-is. Azal n leqraya d yimru ɛziz aṭas, aṭas. Tayemmat taqbaylit kan ad d-nini, si zik n zik, nekk ufiɣ-t-id temɣarin-nni merra, akka d-yin, ur sɛint ara di lexṣaṣ, di lḥif. Ad xedment akk lmeǧhud n Massin, d ayen ad s-tini ad ẓreɣ mmi yeɣra. Ad ẓreɣ mmi yeɣra. Tesɛa azal di tudert-nneɣ. Ass-a ara m-d-nsel s yiwen seg isefra, xtir-d asefru. U ma bɣiɣ tajmilt-nni terriḍ, tadyant-iw, ɣef wayagi d-nniɣ, ma tebɣiḍ ad d-nawi tadyant-iw, ad d-nawi tadyant-iw, xaṭer yedda-d wawal-agi d-nenna. Yerbeḥ. Attan ar ɣur-wen, qqareɣ-as. Yemma teẓḍ usran, taṣebḥit baba yeffeɣ. Sliɣ i uyaziḍ n lǧiran, seg tnafa dduqseɣ, zeɛqen-iyi imetman, iceṭṭiḍen-iw heggaɣ. Testeqsa-yi imir yemma, d acu akka txeddmeḍ? Ijerbuben-ik, ayɣer akka? Ayen i ten-tejmaɛeḍ, ḥader kan d tarewla, ad truḥeḍ, ad yi-teǧǧeḍ. Fehmet-iyi, ur yelli d lebɣi. Ur bɣiɣ ad skiddbeɣ, ula d tidet qerriḥet. Ur tuhwaneḍ ad kem-ǧǧeɣ, imi tudert n lḥif qessiḥet. Bɣiɣ ad kem-refdeɣ anda akken taswiɛt mellulet. Fehmet-iyi, ur yelli d lebɣi. Baba yuklal lehna. Baba yuklal lehna, ad yesteɛfu amur-is. Aṭas i yerwa lmerta, iɛebba nnig tezmert-is. Ur ɣunfaɣ tamurt-iw. Ur ɣunfaɣ tamurt-iw, d ifassen-is i yi-demmren. Ur uksaneɣ taduli-w, d taẓayt-is i yi-xemmen. Fehmet-iyi, ur yelli d lebɣi. D aḥeǧǧaǧu n tmes i yesserɣen ul-iw. Lǧib yezga yefles, amek ara qableɣ ussan-iw? Ifud ula d iɣes, swayeɣ-t s imeṭṭi. Fehmet ay imawlan, ur yelli d lebɣi. Limmer yeqwem wayen yellan, ad ken-ǧǧeɣ d awezɣi. Yiwen wass deg ussan, ad tilim yid-i. Ad d-neɣrem ayen iɛeddan, lehna ad tt-nesnerni. Deg-i d lweḥc yentan, mačči d lebɣi ad nennejli. Deg-i d lweḥc yentan, mačči d lebɣi ad nennejli. Aḥuddu, aḥunnu fell-am. Tanemmirt. Tanemmirt ɣef usentel, ɣef tikti, d yiwet n temsalt i iceɣben akk imawlan, i iceɣben akk ilmeẓyen. Xaṭer tura ma nebɣa ad nehder, textareḍ dɣa d arrac, d ilmeẓyen yettextiren, tilmeẓyin d ilmeẓyen yettextiren ad inigen, neɣ ad beddlen amḍiq, neɣ llan kra ttextiren akken abrid iṣeɛben aṭas, aṭas neqqar, nsemma lḥerraga, neɣ ilaq, xaṭer d yiwet n temsalt i yellan di tudert, ilaq ad nehder fell-as, ad nemmeslay fell-as, ya meɛna ad nini i ilmeẓyen-nneɣ, d ayen akken qqaren, c'est normal, ad teẓrem tikkelt ddunit d taberkant, ur teẓrim ara abrid anda yella, ya meɛna ur ttextirit ara ayen ara iḍurren, ayen ara ken-iḍurren, ayen ara yesqerḥen ulawen imawlan d ulawen-nwen d taggara, akken qqaren. Xtiret, akken d-nenna, tella leqraya, yella aṭas n temsal, yeɛni, i yellan, ad ɛiwnen, ad xedmen, ad azzlen, yecbeḥ ad tinigeḍ. Ad truḥeḍ ad teẓreḍ timura, d ayen yelhan. Ameɛna ḥadret diɣenna iman-nwen, axaṭer ṛṛuḥ-nwen ɛzizet ɣlayet. Akka ara d-nini, ay ilmeẓyen, ad teṭṭfem, nɛedda-d akk yir tignatin iṣeɛben, neɛweq akk ar anda ara nerr, ameɛna yewwi-d, am imawlan, am, akken qqaren, am dderya, am tarwa, ad mɛawanen akken ad ɛeddin, axaṭer di wac tudert ur nesɛi ara ccedda, ameɛna ncallah, yal ccedda ncallah akken qqaren, ad teɛyu, ad tefsi, ad teẓrem akk ussan yelhan, ussan yeǧǧuǧgen. A Ḥakim, kečč diɣen seg yiwen seg isefra-k uqbel ad uɣaleɣ ɣer Kamal. Kamal d yiwen n yilemẓi, bɣiɣ ad t-steqsiɣ, ad s-iniɣ tudert n yal ass n yilmeẓyen di taddart n Tmeẓrit, di Tmeẓrit, amek i d-tettili? Dɣa ma newwi-d awal ɣef yilmeẓyen. Donc, ma d-nehḍer, Aṭas n leqdic adelsan, ẓriɣ kan aṭas n yilmeẓyen akka, am kunwi acḥal ḥemmleɣ ad ẓreɣ akk ilmeẓyen akka icebḥen, yesɛan, xaṭer nekni nebda nɛeggu akka ciṭuḥ, ma ten-nẓer nutni dɣa nekni qqar-as rju, rju, mazal nezmer ad neqdec. Ini-d mouvement associatif, tadukli-nsen, amek i ttdukulen, amek i, ḥku-yi-d ciṭuḥ. Oui, tella dinna la maison de jeunes. Donc, à la tête des enfants, des nouvelles générations, il y a Monsieur Farid Msili. Il y a un guitariste qui nous a quittés il y a pas très longtemps, Nassim Msili. Ad fell-as yeɛfu yerḥem. Ad yefk Rebbi ṣṣber i twacult-is. Inchallah. Donc, il y a en ce moment un studio, dinna, deg la maison de jeunes. Ad tkecmeḍ akkagi ɣer daxel, ad tafeḍ la guitare n Nassim Msili. Le studio-agi en lui-même, isem-is Nas Studio. Nassim, donc ils ont créé un studio, les amis, mes amis, ses amis. Donc, ils ont créé un studio spécialement pour rendre hommage aux Ifennanen, i ufennan-agi, wakken diɣenna ad d-slemden ixulaf ara iḍfaren lfenn-agi. Iɛǧeb-iyi-d weqcic-agi, ilemẓi-agi, acimi yettqadar, xaṭer teẓram-t-id ihedder-d s leɛqel-is. U d wagi d lebɣi nekk d iswi, maɛlic ad nesɛeddi yiwet n ssaɛa, mi ad d-nini ayen nettxemmim u d tidet. Ayen iwulmen. Twalaḍ a Ḥakim acḥal ttḥezziben, d acu ara d, Allah ibarek. Ur ttneggizen ara kan, ur heddren ara, ttmeyyizen. Ad k-iniɣ, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. D ayen yessefraḥen u d ayen icebḥen. A Ḥakim, d acu ara d-ternuḍ deg wawal-iw? Ad s-nexdem rriḍa ɣef wid imeẓyen-agi. Nekkini, qbel akkagi, ssneɣ yiwen n tmeẓrit. Ixeddem yid-i chef de service-nneɣ, ɛla kulli ḥal, umi ssawḍeɣ sslam aṭas, aṭas, docteur Ben Ḥasin. Ḥali kuku, ma tettwaliḍ-aɣ-d akin. Docteur Ben Ḥasin, eh ben, médecin réanimateur. D aqbayli, taɛ ṣṣeḥ. Issen akk allalen n tyerza, n tfellaḥt. Ini Ḥakim d aqbayli, tsemma ma tɛeddaḍ akk, yessen leɛwayed-nneɣ, yessen tili-nneɣ. Donc, imi n tmeẓrit, d'ailleurs, il équipe akk la réanimation, d'ailleurs. Tanemmirt. L'hôpital Mahmoudi, ssawḍeɣ-asen sslam. Slim akk fell-asen, dɣa ad d-nini ccfa s lɛejlan i yimuḍan-nneɣ merra, aql-aɣ akken neqqar yal tikkelt nettmektay-iken-id, ad ifk Rebbi ddwa i yimuḍan. Ad k-d-nsel seg usefru, a Ḥakim, akud. Ɣef lweqt. Akud, oui. Yettazzal, iruḥ, yezreb. Yezreb. Tamacint n wakud. Yettawi-d, yettawi. Akka. Oui. Ur neẓri ansi d-tekkiḍ, wala s anda i tettedduḍ. Ẓriɣ kan si zik telliḍ, wa ɣer zdat aɣ-tettraǧuḍ. Ẓriɣ mi d-luleɣ i d-teddiḍ, deg ubeḥri mi akken i d-isuḍ. A wi ẓran amek i tgiḍ, ur ittuqaɛ deg ucuḍ. Ṭuqqten fell-ak yismawen, yal yiwen amek i k-yessawal. Nesbabba-yak i ɣ-yurzen, ntettu-k fell-aɣ ma tbeddel. Nettkal f iɣallen iǧehden, ntettu ansi d-nekka tikwal. Kečč teẓriḍ i d aɣ-yuɣen, teẓriḍ tugrat n lmijal. Yes-k i teddun yimdanen, ulamma ṛṛay kečč texḍiḍ. Gan-ak azal meqqren, amṣurdi tekseb texriḍt. Teǧǧiḍ i kra d ssirmen, wayeḍ s yir lexbar tenɣiḍ. Wi ttnadin tidet ad tbeggen, yewwi-d ad k-yesqizeb cwiṭ. Tezgiḍ yid-neɣ am tili seg wasmi d-nebda lemmem. Dɣa nwulef-ik irkelli, nesɛa ar ɣur-k asirem. Teḍsiḍ fell-aɣ ur nuki, ur d aɣ-d-ijebber uleqqem. S aẓekka teqreb tikli, si tudert aɣ-yemḥu yisem. Deffir-neɣ ur d-neǧǧi, ɣer zdat aɛwin d ilem. Aḥuddu aḥunnu f awal-ik, k-iḥrez Rebbi. Ad k-irḥem Rebbi ɣef ddunit, xaṭer d awal yelhan, d timsirin. Akud-agi, tikwal lweqt-agi-inek yettkellix-aɣ. Yettkellix, oui. Netteddu d temẓi, ma nili d imeẓyan neqqar-as mazal lweqt, sakin, akin, akin, akken tenniḍ, kečč aṭas i s-tenniḍ n temsal i wakud. Nniɣ-as nesqizzib-ak. Ah, oui, oui. Nefka-yak leqder am texriḍt. Ah, oui. Nḥerz-ik am ṣurdi tekseb texriḍt. Ssarameɣ lxawa-nneɣ tezdi, Ḥakim, ad d-neqqel kan ar usefru, yiwen usefru icebḥen. Akken ayen d-nenna fell-asen drus, wigi d lwaldin, tajmilt i lwaldin merra. Ḥakim yenna deg usefru-s, d acu tenniḍ? Imawlan. Tzedɣem ul-iw i lebda, ay imawlan ɛzizen. Ad t-id-iniɣ s tussda, wa zdiɣ lqedd gar medden. Mi d-yers ufus-im fell-i, tessettuyeḍ deg-i ineẓman. S ccna-m tezzuzzuneḍ-iyi deg irebbi-m am llufan, leḥnana-m ḥedd ur tt-isɛi, a tiziri gar yitran. A yemma. Ay isem ɛzizen a yemma, d lḥeqq-ik, k-iniɣ a Ḥakim. Nekk uɣaleɣ ur d-heddreɣ ara aṭas i wakken ur ttruɣ ara, ur d-nesra ara leḥbab merra, meɛna d wagi d iswi n tala n tmedyazt. Ad nru, ad nru, ad nḍes, ad nekkes akk lxiq-nni yellan deg wulawen-nneɣ, dɣa akken i ad nertiḥ cwiya. Ḥakim, ad nkemmel asefru-nneɣ neɣ ad k-d-nsel? Ṣṣut-im ad d-yessawal, ṣṣut-im ad d-yettuɣal, udem-im yezga gar wallen. S lǧehd i d-yessawal, yeqqar-d a mmi ḥemmleɣ-ken. Ur kem-tettuɣ d lmuḥal, siwa ma medlent wallen. Ayen yellan deg wul deg wul, i t-yeẓran siwa Rebbi. S yes-k a rrbeḥ i t-nennul, a win ɛzizen fell-i, ddaw yiferriken n dduri. Astaɣfirullah. Ayen yellan deg wul deg wul, i t-yeẓran siwa Ṛebbi. S yis-k rrbeḥ i t-nennul, a win ɛzizen fell-i. Ddaw yiferr-ik n dduri, a baba ɛzizen fell-i. Ḥuddu aḥunnu ɣef wawal-ik. D tirrugza, qqaren akken ikat d iḥulfan, d argaz, d ayagi, win iḥussen-as yemma-s d baba-s, mačči d amdan. D lḥeqq-ik, yal amdan akken yebɣu yelḥa di leɛmer, anda yebɣa yessaweḍ ad yettɣima d llufan, mi ara d-yaweḍ tamsalt ɣer yemma-s d baba-s, d ul i d-iheddren, d teṭṭucin, ini-as ay agujil n baba-s, atan deg Rebbi n yemma-s, ay agujil n yemma-s, atan deg Rebbi n baba-s, teɣzi n leɛmer i yimawlan merra, wid mi ssawḍen leɛfu Rebbi, ad iniɣ i dderya d tarwa, ad xedmen ay yelhan akken ad ssawaḍen ṛṛeḥma i yimawlan-nsen, axaṭer ma d Rebbi d axalaf yelhan. D tinna, d winna, akken i qqaren, i ara d-tejgugleḍ akken ad teṭṭfeḍ ɣer tudert d wayen yelhan, a Ḥakim. Sara. Tessawaḍ-as ṛṛeḥma, d'ailleurs, i yemma, i tmeṭṭut-iw, ad tt-yerḥem Rebbi. Tameṭṭut-ik diɣen, keččini sɛeddant akk fell-ak, ad k-ifk Rebbi ṣṣber. Ttmenniɣ, ncallah, afud igerrzen i warraw-iw, ncallah. Atni, d wigi d imɣan n tudert i ɣer ara tettmuquleḍ. Ad ten-id-tessekreḍ s ttrebga yelhan. Isem-nsen i warraw-ik? Amenzu, Ayub. Ayub. Bientôt 6 snin. Allah ibarek. Deffir-s Tudert. Ad k-ten-iḥrez Rebbi. Ḥerz-am a yelli-m. Dihya. Ad sen-ifk Rebbi tudert yelhan, tudert zeddigen, aɣrum amɛac yelhan. Ncallah. Amin, d ayen i nessaram. A Sara, Sara terra yiwet n tejmilt a Ḥakim i tlemẓiyin merra. Tenna-yasent di teɣri, akka wen-d-iniɣ, wellah ma sliɣ-as yid-wen, ad sleɣ i usefru-agi, di lxaṭer-nkent a tilmeẓyin merra i tenna Sara. Ncallah d ayen yelhan i d-tenna. Leḥbab-nneɣ d ayen yelhan akk i d-nnan. A Sara, sawaḍ ar ɣur-m. Ad ssiwḍeɣ kan tabrat-iw, ncallah ad gzunt tlemẓiyin n tura. Anɛam. Qqareɣ-as: Ay akken cebḥent wallen-iw. Ay akken cebḥent wallen-iw, a kečči ur telhi nniya-k. Ay akken tebɛed tmuɣli-w, ziɣ ur yi-d-teẓriḍ d ayla-k. Ay akken suliɣ leḥsab-iw, a lḥif, wwiɣ-d kan lehlak. Muqel i yeẓran d izerman. Muqel i yeẓran d izerman, nnumen lɛum deg waluḍ. Xḍu-kem i nniya d ṭṭman, neɣ ad tedduḍ deg uccuḍ. Win ijerrben ad yagad isqan, ma iɛemmed d ayen ixuḍ. Nnan-iyi medden wiyam, nnan-iyi medden wiyam, ad d-yili wayen ur d-nlul. Issin ad terreḍ lqebla-m, tiniḍ-as i lbaḍna azul. Ur tuhwan a yelli ṣṣifa-m, yes kkaten icenga lemtul. Ur tuhwan a yelli ṣṣifa-m, yes kkaten icenga lemtul. D iḥulfan n tmedyazt i d-tenna d tilemẓit, ayen tettmagar, ayen tt-id-yettmagaren. Akka. Akka ad tuɣal d tameṭṭut, ad tuɣal d tilemẓit, ad tuɣal d tameṭṭut. Win iɣa yella, kemmini d acu teqqareḍ akken ḥeqq i d-tenniḍ? Tura nekk aql-in L2 di tesdawit n Bgayet, département psychologie. Psychologie, d acu txedmeḍ la spécialité? Justement, tura xedmeɣ psychologie. Tura txedmeḍ psychologie. D acu tessaram, aḥric ara teḍfer Sara akka d tusawt di leqraya-ines? Clinique, orthophonie, je sais pas. Clinique kan ara neḍfer. Clinique, afud igerrzen i yinelmaden-nneɣ merra. Kamal, dɣa keččini ad k-iniɣ, tukiḍ deg yiwet n temzizzelt i thegga temqeddemt n tmurt n Marikan dagi di Lezzayer. Dɣa tukiḍ s yiwet n tezlit anda tewwiḍ arraz amenzu, ad ɣ-d-tiniḍ melmi, ad d-teḥkuḍ fell-as. Donc, d tidet, c'était l'année passée, ṣṣif, unebdu. Ben, à la dernière minute, un ami m'a dit, iwacu ur tetteyyiḍ ara, ayɣer ur tetteyyiḍ ara? Peut-être ad yili quelque chose. La veille, c'était la veille, je les ai renvoyé une vidéo, une petite vidéo. Après, heureusement, j'ai été sélectionné parmi huit candidats. I icebḥen kan, a Kamal, tura di lweqt-agi, ad teqqimeḍ aṭas i yeshel leḥwayeǧ-agi, l'internet, zik ur nsell ara, ad ttɛeṭṭil. Tura teslaḍ ad txedmeḍ la vidéo-inek, ad tceggɛeḍ din din. Acḥal i d-nerbeḥ di, acḥal d-nferḥ diɣen, nessefraḥ-d ula d timsal-agi. Kemmel deg wawal-ik, semmeḥ-iyi. Smaḥ. Donc, j'ai été sélectionné au premier temps parmi huit candidats en Algérie. Après, teḍra-d teḍra-d sur place. Une sélection, quart de finale, demi-finale, finale. Et j'ai été élu le premier. Qui défend aneggaru. Donc c'est moi le premier. C'est une expérience. Ça ne veut pas dire que j'ai réussi. C'est ça ce que je... Eh ben, j'insiste toujours. Bravo. D ayen yelhan. Ad d-sleɣ i tezlit-nni, si tukaḍ, si akupli seg-s, ad d-nsel. Ad d-nsel. I leḥbab merra. Donc, c'est un truc blues. I used to spend my nights out in a barroom. Liquor was the only love I've known. But you rescued me from reaching for the bottle and brought me back from being too far gone. You're always smooth as Tennessee whiskey. You're always sweet as a strawberry wine. You're always warm as glacier brandy. Honey, I stay stoned on your love all the time. Oh my God! Very good. Bravo, bravo, bravo. Akken ad iniɣ i yilmeẓyen, axaṭer llant tikwal ttasent-awen-d tegniwin akkagi. Cḥal d yiwen ad s-iniɣ, est-ce que tjerrdeḍ iman-ik, tansekriḍ neɣ ad iniɣ, ah, mazal ttxemmimeɣ. Ala, farṣet tagnit, axaṭer qa d timsal ken-iqerben zdat-wen kan. Allez, qui tente à rien n'a rien, en fait. Akkagi qqaren. Afud igerrzen akk ar wayen tebɣam ad tessiwḍem. Ḥakim, ad k-ǧǧeɣ yiwen usefru, tesɛiḍ yiwen usefru icebḥen n tayri, dɣa neddu kan akken d l'atmosphère-agi artistique. Acu ara d-nini? Ad d-iniɣ, urgaɣ targit tessefraḥ, deg wul-iw teẓẓa asirem. Mmugreɣ taɛzizt s ucmumeḥ, mi truḥ ar tala d-agem, tesseḥla-yi akk lejraḥ, iles-iw f awal yeggugem. Ɣur-i mi d-terfed s timmi, teccaṭew ṣṣura-w merra. S umeslay-is tenna-yi, ayen f ur bniɣ ara. Tbaneḍ-iyi-d d aberrani, am wakken ur k-ssineɣ ara. Teṭṭef-iyi tugdi fell-as. Allaɣ yugi ad yethenni. Ugadeɣ tuqa-d deg ufus n win akken ur d as-nehwi, ad d-yuɣal kulci d amessas, ad iwɛer ubrid i tikli. Steqsaɣ-tt. Steqsaɣ-tt acu i d ssebba n leḥzen d-ibanen ɣef wudem-is. Teɛreq-as merra lhedra am ɛeggun yeččan iles-is, ziɣ d lferḥ akk annect-a. Tqubel aɛziz n wul-is. Akka. Akka i tḍerru d umdan iḥuza ssem n tayri. Ɛerqen-as merra iberdan, tikli ur as-tban sani. Ur d-icqi di tid yellan, ma ur yeksib tin yettmenni. Ḥakim, axaṭer Ḥakim, infirmier, yak keččini, ha? D afermi, atan yefka-awen-d les symptômes n tayri. Ma tḥussem iman-nwen tettɛugnem akk, akken qqaren ur d-tettafem ara imeslayen, tuɣbam tuɣalem d izeggaɣen, d izegzawen. D tagi, Ḥakim. Akka. Akka, tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sara, d acu tenniḍ ad d-nessewjed asirem? Asirem di lxaṭer n win i t-yesruḥen di ddunit, axaṭer yuɛer bnadem ma yekcem deg lḥiḍ gar-is d yiman-is. Asirem, tayri, asirem d ayen yessefraḥen, am d-nsel. Ad imɣureɣ ad ttuɣ. Ad imɣureɣ ad ttuɣ amzun ur d-ḍrint ara. Ad uɣaleɣ ad zhuɣ, ad teɛyu fell-i ccedda. Ɣer zdat kan ara lḥuɣ, ad ṣeddent yakk tlufa. Ad iniɣ i tumert azul. Ad iniɣ i tumert azul, ad cnuɣ leḥnana, ad ṭṭfeɣ abrid n lefḥul, ad ffɣeɣ amaḍal n yicenga, S leɛqel ara d-awiɣ lemtul, ad ssiwḍeɣ lefhama. Deg ubrid ajeǧǧig ad yemɣi. Deg ubrid ajeǧǧig ad yemɣi, ad mlileɣ din asirem. Lxir am ass-a ad yefti, ad ay-ixḍu akkin lhem. Nnuba ar ɣur-i ara d-tezzi, a s-iniɣ i talwit bɣiɣ-kem. Nnuba ar ɣur-i ara d-tezzi, a s-iniɣ i talwit bɣiɣ-kem. Aḥuddu aḥunnu fell-am. Wawal-agi icebḥen a Ṣara, d acu ara tiniḍ i taggara n temlilit-nneɣ? Ssarameɣ afud igerrzen i myal yiwen i leqdic-is. Myal yiwen imennan ad yaweḍ taɣawsa ad tt-yaweḍ, imi neqqar ayen yelhan yelha. Ad d-iniɣ tanemmirt i kemmi, tanemmirt akk i wid illan yid-neɣ, wid i ɣ-d-ifkan afud. Ssarameɣ ad naẓ akter n wayagi. Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt-im, Ḥakim ɛemmi, d acu ara nini ɣer taggara n temlilit-nneɣ? Ad d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen i kenwi d'abord, i ɣ-yefkan tagnit, i wakken ad d-nban, ad ɣ-walin wid ahat sellen kan i ṣṣut-nneɣ, ass-agi ad issinen udmawen-nneɣ. Nekk lɛezz-inu yettnerni yis-wen. Allah yesselmek. Ad d-iniɣ afud igerrzen i gma-tneɣ, weltma-tneɣ, ilmeẓyen-nneɣ merra. Ad d-iniɣ afud igerrzen i teqbaylit, ad d-ifrir, ad tesɛu amkan-is. Ad d-iniɣ afud igerrzen i yal yiwen, i yal yiwet yesɛan asirem, yesɛan tabɣest i wakken ad texdem di leṣlaḥ i tmurt d wid nḥemmel. Ad d-iniɣ daɣenni s wannuz i warraw-iw i ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Nettsellim fell-asen ula d nekkni. Kamal, d acu nenna ar taggara n temlilit-nneɣ? Yessuref-d a Massa ad d-rnuɣ awal. Anɛam. Dɣa ad ssiwḍeɣ sslam i twacult-iw, dɣa baba i yellan yezga yid-i, yemma i yi-d-iselsen ass-a, tawacult-iw merra, wid i yi-yessnen, Cmini, taɣiwant-iw, bla ma ttuɣ Nadir Oudak d Smaɛil Oudan. Tanemmirt. Tanemmirt-im, a Kamal. Donc, je remercie la famille et les amis qui ont cru en moi. Sen-iniɣ tanemmirt-nwen, ncallah. Mazal ad nexdem sya ar zdat. D ayen i nessaram. D ayen i nessaram, donc ad yili ixeddim igerrzen, ncallah. Tanemmirt i yinebgawen-nneɣ, dɣa ad iniɣ leḥbab i d aɣ-d-ttwalin. Tazmert, tumert, ccbaḥa n tudert-iw, nessaram ar taggara. Nessaweḍ-d taggara n tedwilt-nneɣ, ad nini tanemmirt tarbaɛt tiqanit i d-iqedcen yid-neɣ dagi di studio fixe di Lkalitus. Ar usufeɣ n tedwilt, dɣa Wasila Ɛacur, Rafiq Tudaf, Tarewlah, Fuziya, Mayra d Uxellaq. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir. Akud yajel yenɣa acḥal d ussan, zzman ibeddel mačči s wayen yelhan. Akud yajel yenɣa acḥal d ussan, zzman ibeddel mačči s wayen yelhan. Ilaq lmizan, serreḥ i wayen n diri, ad nefrez timsal, tafham ad tennerni. Gar ifassen-nneɣ i yella kulci, s wallen-nneɣ i nettawi lewhi. Gar ifassen-nneɣ nekkni i yella kulci, s wallen-nneɣ i nettawi lewhi. Lewhi ar wayen ibeɛden, f ayla-nneɣ neqqen allen, ma d ayla n medden nerra.